Subuh di kampung Lurah Kenanga sering bermula dengan kabus tebal yang turun perlahan dari bukit di belakang sekolah rendah. Hujan malam tadi masih meninggalkan jejak basah di atas rumput, dan bau tanah lembab menusuk ke hidung. Di kejauhan, azan subuh dari surau kecil kampung kedengaran sayup, seolah datang dari balik kabus yang belum mahu surut. Pada pagi itulah, seorang guru muda Melayu bernama Saiful bin Razali, berusia 29 tahun, mula mendengar sesuatu yang tidak pernah dialaminya sebelum ini. Saiful baru sahaja ditempatkan mengajar di Sekolah Kebangsaan Lurah Kenanga setelah berpindah dari Tanah Merah. Dia menumpang di rumah kayu peninggalan arwah datuknya yang terletak betul-betul di pinggir hutan kecil, tidak jauh dari sebuah lurah berbatu yang dipanggil orang kampung sebagai Lurah Kenanga. Lurah itu berair sepanjang tahun, dengan sungai kecil yang jernih mengalir di tengahnya, diapit oleh pokok-pokok tua dan akar yang menjalar seperti urat kehidupan bumi. Orang lama kampung sering berpesan agar jangan menegur atau menyebut apa-apa jika terdengar suara aneh dari arah lurah selepas waktu maghrib. Namun pagi itu, sebelum matahari naik sepenuhnya, Saiful terjaga lebih awal daripada biasa. Jam dinding buluh di ruang tamu menunjukkan pukul 5:07 pagi. Udara di dalam rumah terasa dingin luar biasa, seperti ada embun yang meresap masuk melalui celah-celah papan. Ketika dia ingin mengambil wuduk, telinganya menangkap sesuatu. Satu bisikan halus, seperti suara perempuan memanggil namanya dengan lembut. Saiful. Dia terhenti. Pandangannya tertumpu ke arah jendela yang masih berkabus. Suara itu datang perlahan, dari luar, mungkin dari arah belakang rumah, arah lurah. Tapi mustahil, pikirnya. Tiada siapa yang akan berada di luar rumah pada waktu begini, apatah lagi di kawasan hutan yang sunyi dan lembab itu. Saiful membuka pintu dapur sedikit. Angin subuh menyapa wajahnya, membawa bau daun basah dan air sungai. Sunyi. Tiada apa-apa yang kelihatan, hanya bunyi serangga malam yang masih belum reda. Namun, saat dia ingin menutup pintu semula, suara itu datang lagi. Kali ini lebih jelas, seolah-olah berdiri hanya beberapa langkah di luar pagar. Saiful, tolonglah. Suara itu tidak keras, tapi lembut dan sayu, seperti suara seseorang yang sedang meminta bantuan. Saiful menggigil. Dalam hatinya, dia membaca istighfar. Namun, rasa ingin tahu mengatasi takutnya. Dia menyarung selipar, menyalakan lampu suluh kecil, dan melangkah perlahan ke halaman. Rumput masih basah, dan tanah berlumpur memercik ketika dia berjalan. Setiap langkahnya bergema dalam kesunyian. Sampai di tepi pagar buluh, dia berhenti. Dari situ, jalan kecil menurun terus ke arah lurah. Kabus pagi begitu tebal, hingga dia tidak nampak ke dasar. Hanya bunyi air mengalir perlahan-lahan. Saiful menyuluh ke bawah, tiada siapa. Namun, di antara deru air dan bunyi cengkerik, terdengar sayup-sayup satu alunan seperti nyanyian, datang dari arah bawah sana. Suaranya mendayu, seolah-olah menuturkan pantun lama. Di lurah tenang air mengalir, di bawah akar, rahasia tersimpan. Saiful terpaku. Suara itu sungguh nyata, seperti seseorang sedang menyanyi hanya beberapa meter di hadapannya. Namun, semakin dia coba meneliti, semakin samar bunyinya, hingga akhirnya hilang terus, seolah-olah ditelan kabus. Dia pulang ke dalam rumah dengan dada berdebar. Ketika sholat subuh, pikirannya masih terganggu. Suara itu bukan mimpi. Ia terlalu nyata. Tapi siapa yang memanggilnya? Dan mengapa namanya disebut dengan begitu jelas? Selepas subuh, Saiful ke sekolah seperti biasa. Di kantin sekolah, dia bertanya secara bersahaja kepada seorang guru lama, Cikgu Halim, tentang lurah di belakang rumahnya. Cikgu Halim, seorang lelaki Melayu berumur lebih 50 tahun yang sudah 2 dekad mengajar di situ, hanya diam seketika sebelum menjawab perlahan, "Kalau kamu dengar apa-apa dari situ, jangan dilayan, Saiful. Orang tua-tua kata, dulu di lurah tu ada seorang perempuan yang hilang semasa banjir besar tahun 1974. Tak jumpa jasadnya sampai sekarang. Ada yang kata dia masih menjaga tempat tu." Saiful menelan liur. Tiba-tiba, kata-kata Cikgu Halim seperti membuka pintu kepada sesuatu yang dia tidak ingin tahu. Tapi di sudut hatinya, rasa ingin tahu itu semakin membesar.
Malam berikutnya, hujan turun lagi. Bunyi hujan di atas atap zinc mengiringi suasana sunyi di dalam rumah kayu itu. Ketika jam menunjukkan hampir pukul 11 malam, Saiful terdengar bunyi ketukan perlahan di pintu dapur. 3 kali. Tok, tok, tok. Dia mendekati pintu dengan langkah berhati-hati. Siapa? Soalnya perlahan. Tiada jawaban. Hanya bunyi hujan dan tiupan angin malam. Namun ketika dia menunduk melihat bawah celah pintu, dia ternampak sesuatu yang membuat darahnya berderau. Sepasang kaki kecil, seolah-olah milik seorang perempuan, berdiri di luar rumahnya, namun tanpa bayang di bawah cahaya lampu minyak. Saiful terundur ke belakang. Jantungnya berdegup kencang. Ketika dia berpaling, angin kuat bertiup dari arah jendela yang terbuka, dan dari luar, sekali lagi suara itu datang, lebih dekat, lebih jelas, dengan nada yang seakan berbisik di telinganya sendiri. Saiful, jangan takut. Aku cuma mahu kau tahu. Kebenaran yang mereka sembunyikan di lurah itu. Dan selepas kata-kata itu bergema, suasana kembali sunyi. Hanya bunyi hujan yang terus turun tanpa henti. Malam itu, buat pertama kalinya, Saiful sadar bahwa suara dari lurah itu bukan sekadar bisikan angin. Ia membawa sesuatu, pesanan dari masa lalu, atau mungkin permulaan kepada sesuatu yang lebih gelap. Subuh berlalu, tetapi rasa getar di dada Saiful tidak turut surut bersama kabus yang berangkat dari lereng hutan. Pada tahun 2006 itu, di kampung Lurah Kenanga yang terpencil dari jalan utama Kuala Krai Gua Musang, kehidupan orang kampung diikat oleh musim hujan, azan surau, dan cerita-cerita lama yang diceritakan perlahan ketika malam menjadi panjang. Malam sebelumnya, suara yang memanggil namanya datang dekat, terlalu dekat, seakan berdiri di sisi jendela. Pagi ini, matahari naik tipis dari celah pokok, namun dalam benaknya, malam masih belum berakhir. Saiful bin Razali, seorang guru muda Melayu yang baru beberapa bulan bertugas di Sekolah Kebangsaan Lurah Kenanga, coba menafsir apa yang sedang mengekori harinya. Rumah kayu peninggalan datuknya berdiri di pinggir hutan kecil yang menghadap lurah berbatu. Tempat orang kampung menimba air pada musim kemarau dan menakutkan diri sendiri pada malam berembun. Sungai kecil yang mengalir di dasar lurah itu bersambung ke parit utama, yang akhirnya menumpah ke Sungai Lebir, kemudian merapat ke Sungai Kelantan yang mengalir megah di sisi bandar lama Kuala Krai. Air yang kelihatan jernih di celah batu licin itu membawa pantulan langit. Tetapi ada saat-saat tertentu, kata orang, ia membawa pantulan masa. Sehingga jam 6 pagi, tiada lagi suara yang memanggil. Saiful melipat sejadah, duduk menghadap serambi dapur, memerhati titik-titik air yang masih tergantung di ujung daun keladi. Dia menimbang-nimbang untuk menziarahi orang tua kampung, mencari penjelasan yang tidak terdapat dalam buku. Dalam diam, dia teringat pada petikan Cikgu Halim tentang banjir besar, 1974. Kisah seorang perempuan yang hilang dan tidak ditemui jasadnya. Kenangan itu bagai seutas tali halus yang menjerut rasa ingin tahunya. Jika benar ada yang tertinggal di lurah, bukan sekadar batu dan akar, mungkin petunjuknya masih menunggu sesiapa yang berani menunduk memandang. Hari berlalu perlahan. Di sekolah, anak-anak berlari di halaman tanah merah. Waktu rehat, Saiful memerhati awan yang bergerak di atas bukit belakang kantin, bukit yang menjadi dinding kepada Lurah Kenanga. Perbualan guru-guru lain membawa cerita biasa. Anak murid tidak menyiapkan latihan, tetamu dari pejabat pendidikan yang akan datang bulan depan, dan harga getah yang turun naik. Namun dalam setiap bunyi, Saiful seakan memisahkan satu lapisan lain, lapisan senyap yang menyimpan desis halus dari lurah. Dia simpan sahaja di dalam hati, karena belum tentu seseorang mahu mendengar apa yang dia lalui, apalagi untuk mempercayainya. Lewat asar, dia menghala ke surau kecil kampung. Surau itu berdiri di pinggir jalan tanah merah yang menyambung ke jalan besar Kedabong, dengan tiang kayu keras dan bumbung zinc yang disapu lumut. Di tepi tangga, ada sebuah tempayan lama mengandungi air telaga. Disinilah biasanya orang kampung menunggu azan berkumandang, suara muazzin yang merdu memecah sepi bukit. Di ruang saf hadapan, Saiful terlihat seorang lelaki tua sedang menyusun kitab nipis. Itulah Haji Saleh bin Maddiah,
seorang lelaki Melayu yang menjadi rujukan kampung, bekas Bilal, dan juga tukang cerita yang berhemah. Kata-katanya tidak pernah diangkat lebih tinggi daripada doa. "Haji," Saiful menegur perlahan sambil merendah duduk. "Saya nak tanya hal lurah, kalau tak keberatan." Haji Saleh memandang lama, kemudian tersenyum tawar seakan sudah menduga jalan bicara. "Orang muda, kalau tanya tentang lurah, biasanya sebab dua, terlepas pantang atau ada janji lama yang belum ditepati. Yang mana satu kamu rasa?" Saiful tidak terus menjawab. Dia hanya menceritakan secara cermat, tidak melampau, tentang suara memanggil namanya 2 kali, subuh dan malam. Dia tidak menokok tambah, tidak menuding sesiapa. Haji Saleh menunduk, memicit-micit ibu jarinya, sebelum berbisik, "Jangan menegur suara tanpa bayang. Itu pesan orang-orang yang lebih dahulu daripada kita. Tapi kalau ia datang juga, itu maknanya ada perkara yang minta disampai. Lurah itu tempat lalu air, dan ada masa-masanya tempat lalu kisah. Yang hanyut tidak semuanya hilang." Sebelum pulang, Haji Saleh memberikan satu nasihat yang tidak berat pada telinga, tetapi berat pada hati. "Kalau kamu ke lurah, jangan pergi selepas maghrib. Jangan bawa marah, jangan bawa sombong. Kalau dapat, bawa niat yang baik. Orang dulu-dulu bawa ayat dan bawa lampu kecil, bukan bawa teriak." Malam itu, di rumah, Saiful membuka sebuah peti kayu di bilik belakang. Peti itu berbau kemasaman lama, campuran kertas tua dan kain yang pernah disimpan lama. Di dalamnya, beberapa helaian diari datuknya tersusun tidak mengikut tarikh. Tulisan datuknya cantik tetapi kedekut pada huruf, cermat seperti orang yang tahu setiap patah kata ada beratnya. Pada satu helaian yang bertarikh kabur, antara 1974 dan 1975, Saiful membaca catatan tentang arung deras dan anak sungai yang meminjam cahaya bulan. Ada nama disebut, tetapi ditulis dengan singkatan seolah-olah datuknya tidak ingin memanggilnya keseluruhan. S. Hahshi. Di sisi catatan itu ada ayat pendek. "Jika malam terlalu lama, dengarkan apa yang tidak kedengaran di siang." Ayat itu menimpa pikirannya seperti batu kecil jatuh ke air tenang. Riaknya merata. Malam Jumat bakal datang esok. Bulan pada kalender hijrah di dinding menunjukkan pertengahan Sya'ban tahun 1427 Orang kampung biasanya memanjangkan bacaan Yasin selepas Isyak pada malam begitu, dan surau menjadi terang dengan lampu neon putih. Namun hati Saiful dibawa ke arah lain, ke lurah yang setiap harinya menjadi latar bunyi hidupnya. Dia tidak memaksa diri untuk berani, tetapi ada detik yang terasa seperti ditarik, halus, beradab, namun tidak memberi ruang untuk lari. Sebelum tidur, Saiful mengambil telepon bimbit lamanya, telepon yang mempunyai fungsi perakam suara. Pada tahun itu, peranti begitulah yang paling mudah untuk menyimpan sesuatu yang mungkin singgah sebentar. Dia menyimpan telepon itu di sisi tikar, dengan niat kalau ada apa-apa berulang, dia akan coba merakam. Malam memanjang. Angin dari hutan menyusup di celah papan dinding, membawa bau kayu basah dan sedikit harum bunga kenanga yang ditanam arwah datuknya di belakang rumah. Ketika jam dinding bergerak ke angka 11, hujan turun rintik-rintik. Cukup untuk melunakkan bunyi malam, tidak cukup untuk menenggelamkan apa-apa. Tidak lama kemudian, ia datang lagi, bukan ketukan, bukan geseran, tetapi satu tarikan halus pada telinga, seperti urat halus bergetar di bawah kulit. Saiful, suaranya sama, lunak, serak, dan syarat dengan sesuatu yang lebih tua daripada keluh. Saiful tidak bangun. Dia hanya menggapai telepon dan menghidupkan perakam. Nafasnya ditahan, matanya terbuka pada gelap, sementara bunyi dari luar menyusun diri. Air menitik, daun menggesek, seekor cicak berlari di alang. Di celah-celah itu, suara tadi meresap, menyebut satu baris yang sama seperti subuh kemarin, lalu berubah, seperti menambah kata baru yang tidak pernah diperkatakannya sebelum ini. Ada yang disimpan di bawah akar. Jangan biar ia reput sendirian. Rakaman berjalan hampir 2 menit, kemudian sunyi kembali memimpin malam. Pagi esoknya, Saiful mendengar rakaman itu berulang kali. Suara memang ada,
tetapi nipis dan bercampur dengan bunyi malam. Namun ada detik pendek, sangat pendek, di mana suara itu menyebut sesuatu seperti nama, seolah-olah Esnah atau Esniah, semberau seperti tulisan datuknya yang memendekkan nama. Pada jam 10 pagi, selepas menyiapkan rancangan mengajar, Saiful menyarung kasut but getah, membawa lampu suluh kecil, sebilah pisau lipat kecil untuk memotong akar jika perlu, dan sebuah baldi plastik. Dia tidak menyebut kepada sesiapa. Dia hanya turun ke belakang rumah, melalui pagar buluh yang pernah diikat arwah datuknya, dan menuruni denai ke arah lurah. Kabus sudah menipis. Matahari memantul di permukaan air yang meluncur di celah batu. Akar-akar besar memeluk tebing, membentuk sempadan bengkok antara tanah dan air. Saiful menahan diri daripada menyebut apa-apa. Dia hanya berdiri, memerhati, mendengar. Air memukul batu seperti ucapan yang diulang-ulang. Dan dari suatu sudut, ada bau logam lembab yang tidak biasa dibawa air jernih. Dia menapak ke situ, mencari punca bau yang menyalip bau lumut. Di bawah satu akar besar yang menonjol seperti jari tangan tua, tanahnya kelihatan sedikit tererosi. Saiful menunduk, menolak kecil-kecil dengan kaki. Disitulah dia melihatnya. Sesuatu berkilat kusam, separuh terbenam dalam lumpur, dilingkari akar halus. Rautnya tidak besar, kira-kira sebesar gelang tangan orang dewasa, tetapi lebih tebal, seolah-olah ditempa bukan sekadar untuk cantik. Saiful mengangkat lampu suluh, cahaya memantul pada permukaan yang sudah digigit massa. Dia menghela nafas yang dia sendiri tidak sedar ditahannya, lalu menggunakan pisau kecil untuk melepaskan akar halus tanpa merosakkan apa-apa. Gelang itu keluar dengan sedikit enggan, seperti ditarik dari tidur panjang. Beratnya tidak seperti perhiasan biasa. Ada ukiran yang larikan huruf, bukan tulisan penuh tetapi motif yang seakan mengandung huruf-huruf Jawi yang disambung menjadi corak. Di salah satu sisi, ada bekas retak halus yang tidak memutus dengan sempurna. Saiful membilasnya dengan air lurah. Dengan serta-merta, air yang membasahi gelang itu terasa lebih sejuk daripada air yang lain. Sensasi yang mustahil, namun jelas mengusap telapak tangannya. Dia menelan liur, memasukkan gelang ke dalam baldi plastik, menutupnya dengan kain, dan memutuskan untuk kembali ke rumah tanpa lengah. Di rumah, dia membersihkan gelang itu perlahan. Dia tidak menggilapnya, hanya menghilangkan lumpur yang mengisi celah ukiran. Ketika dia membalikkan, di sisi dalam kelihatan satu bekas gores kecil, seperti pernah tercucuk sesuatu yang tajam, atau seolah-olah gelang itu pernah dikunci dengan pin. Pada saat itu, seekor burung murai yang biasa berlegar di pokok jambu belakang rumah tiba-tiba hinggap pada palang jendela, menggelarkan kepalanya ke kiri dan ke kanan, seakan-akan memerhati gelang itu. Burung itu tidak takut, tidak juga jinak. Ia hanya mengajukan tubuh ke hadapan, lalu menyahut 3 kali, kemudian terbang. Saiful menyadari nadi rumah itu berubah ritma seketika, seperti ada sesuatu yang menandai kehadiran barang itu. Lewat tengah hari, Saiful ke rumah Maknah binti muda, seorang bidan kampung Melayu yang tinggal berhampiran simpang menuju ke kebun getah. Maknah yang sudah lama menyepi dari kerja bidan karena umur, masih menyimpan ilmu lama yang tidak pernah disebutkan tinggi-tinggi. Rumahnya berlantai papan, dengan ruangan hadapan dipenuhi anyaman tikar mengkuang dan beberapa bekas tembikar warisan. Saiful, dengan penuh adab, mengeluarkan gelang dari baldi dan meletakkannya di atas sehelai kain. Maknah memandang lama tanpa menyentuh. Matanya tidak berkedip, seakan-akan coba membaca lebih daripada ukiran. Ini bukan gelang sembarangan, katanya akhirnya, suaranya kecil tetapi tegas. Ini ada janji. Ukiran macam ini biasanya ditempah untuk menandai sesuatu, bukan perkawinan, bukan kelahiran, tapi persetujuan antara manusia dan sesuatu yang memerhati dari tepi. Kalau betul tempat kamu temui di bawah akar, besar kemungkinan ia pernah disembunyikan. Ada orang yang mahu ia tidak dijumpa. Saiful bertanya sama ada gelang itu berbahaya. Maknah menarik nafas, kemudian menjawab, barang bukan salah. Niat yang menjemputnya yang selalu membawa salah. Kalau kamu simpan, kamu harus jaga.
Kalau kamu pulang ke tempat ia ditemui, kamu harus mohon izin. Jangan cakap besar. Jangan menuduh sesiapa. Dan di sini makna berhenti seketika. Kalau terbangun pada tengah malam dan kamu dengar suara memanggil, jangan terus menyahut. Lihat dulu apa yang digerakkan di sekelilingmu. Sebelum pulang, Saiful meminta izin merakam sedikit kata-kata Maknah pada telepon bimbitnya sebagai catatan. Maknah mengangguk, lalu menyebut beberapa baris nasihat yang berakar pada mulut orang lama, tentang air sebagai saksi, tentang akar yang menyimpan, dan tentang waktu yang tidak selalu bergerak lurus. Rakaman disimpan, dan Saiful melangkah pulang dengan langkah yang lebih berat daripada ketika dia datang, bukan karena penat, tetapi karena rasa bertanggung jawab pada sesuatu yang kini sudah menyertai hidupnya. Malam Jumat datang, surau terang dengan lampu neon, dan orang kampung memenuhi saf, membaca Yasin dengan suara yang memanjang harmoni. Saiful turut serta, duduk di saf tengah, merendahkan mata. Dalam bacaan itu, ada hentakan kecil pada dadanya. Bukan rasa takut, tetapi rasa dekat dengan sesuatu yang tidak disebutkan dalam doa. Selepas selesai, ketika jemaah beransur pulang, Imam Kamaruddin bin Ismail, seorang imam Melayu yang baru setahun setengah memimpin surau itu, menepuk bahu Saiful perlahan. Anak muda, kalau ada apa-apa yang mengganggu, pintu surau sentiasa terbuka. Orang dulu kata, tempat terang bukan saja pada lampu, ada terang yang kita bawa dari dalam. Saiful mengangguk. Dia melangkah pulang ketika jam hampir menghampiri 11. Langit jernih selepas hujan senja, bintang tidak segan mempamerkan diri. Sampai di rumah, dia menyandarkan baldi di sudut serambi, meletakkan gelang di atas kain. Dia menutup jendela, memadam lampu dapur, dan menyalakan sebuah pelita kecil. Cahayanya lembut seperti air tenang. Malam terasa rapat, tetapi bukan menghimpit. Ada sejenis kehadiran yang tidak ingin menakutkan, hanya meminta didengar. Di tengah malam, telepon bimbit Saiful bergetar sendiri. Tiada panggilan masuk, tiada message, tetapi perakam suaranya yang dibiarkan terbuka menunjukkan file baharu dengan cap masa beberapa menit sebelumnya. Saiful teragak-agak, kemudian menekan butang main. Bunyi pertama yang kedengaran adalah hembus angin perlahan, diikuti oleh sangat-sangat halus dentingan, seolah-olah logam menyentuh batu, berulang 3 kali dengan jarak yang tidak sama. Di tengah bunyi itu, suara yang dikenalinya, suara perempuan yang memanggilnya, kembali, tetapi kali ini tidak menyebut namanya dahulu. Ia menyebut satu ayat ringkas, suku kata demi suku kata. Jangan biar mereka menutup kubur itu lagi. Saiful duduk kaku. Kubur, pikirnya berdesir. Dilurah di bawah akar di antara batu, apa yang patut dipanggil kubur? Atau adakah kubur itu bukan makam lazim, tetapi satu tempat menyimpan janji yang terkubur? Dia memandang ke arah gelang. Di bawah cahaya pelita, ukirannya seperti bergerak, hanya sekelip mata, seolah-olah cahaya menari di celah garis halus yang melengkung. Paginya, Saiful tidak menunggu. Dia kembali ke lurah ketika kabus masih bergayut di dahan. Dia menanda kawasan tempat gelang ditemukan, kemudian menyusuri tebing, mencari apa-apa tanda yang mungkin lari dari mata semalam. Di satu selekoh kecil, di mana air melompat dari batu licin ke batu lain, dia melihat susun batu yang tidak sepenuhnya semula jadi. 3 batu memanjang. Sebuah batu pipih menutupinya separa, dan di sisi, akar tua seperti melilitkan dirinya sebagai tali. Di sela batu itu, beberapa cebis kain lusuh terkunci oleh lumpur lama. Hatinya merendah. Apapun yang ada di situ, ia bukan untuk ditarik keluar secara sembrono. Saiful tidak menyentuh susunan batu itu. Dia hanya mengambil gambar dengan telepon, kabur, kerana cahaya dan uap air, lalu melukis kasar bentuk susunan pada buku nota kecilnya. Setelah itu, dia kembali ke rumah, menyimpan gelang dengan lebih cermat, meletakkannya di dalam peti kayu yang sama dengan diari datuknya, menutupnya dengan kain putih. Dia menulis di tepi helaian diari. Ditemui gelang tembaga di bawah akar. Ada susun batu menyerupai tanda. Rakaman suara. Jangan biar mereka menutup kubur itu lagi. Lewat petang, Saiful ke rumah Haji Saleh. Di beranda, angin membawa bau kemenyan lama yang melekat di jalinan atap.
Saiful menceritakan penemuannya, tidak mendesak sebarang kesimpulan. Haji Saleh mendengar tanpa memotong, lalu bertanya, "Kamu jumpa kain?" "Sedikit cebis, Haji. Terperangkap lumpur. Saya tak sentuh." Haji Saleh mengangguk. Wajahnya tidak menunjukkan terkejut atau tenang, hanya mengambil nafas seperti orang yang sedang mengukur kalimat. "Kalau ada tanda macam itu bukan kubur biasa. Orang dulu-dulu ada cara menyimpan. Ada yang disimpan supaya tidak diambil orang jahat. Ada juga yang disimpan karena mereka sendiri takut pada apa yang mereka simpan. Lurah, tempatnya selalu dipilih karena air menyamarkan bau." Mata senja jatuh di hujung pohon. Haji Saleh menutup beban bicaranya dengan satu ayat pendek. "Malam ini jangan ke lurah. Banyak hal berpindah pada malam Jumat." Saiful patuh. Malam itu, dia tidak turun. Dia membaca beberapa halaman diari datuknya lagi. Pada satu catatan yang hampir pudar, ada sepotong nasihat yang terasa seperti ditujukan untuknya di masa depan. "Jika kau temui barang lama yang memanggil, pulangkan dengan cara orang dahulu meminjam. Jangan pulangkan dengan cara orang kini membuang." Dia menutup diari, memerhati pelita. Di luar, malam tidak bergemuruh. Ia hanya hidup. Menjelang jam 2 pagi, rumah yang senyap itu tiba-tiba diasak oleh bau tanah basah yang amat kuat, melampaui logik jendela tertutup. Saiful bangun, memegang telepon yang sedia dengan perakam. Bau itu datang bersama bayang samar di hujung serambi. Bukan bayang manusia bulat padu, tetapi seperti bentuk kain nipis yang terjuntai mengikut hembusan yang tidak ada. Pelita kecil bergoyang tanpa angin. Dalam hati, Saiful membaca bacaan yang dia tahu, bukan untuk melawan, tetapi untuk memohon diperlihatkan dengan tertib. Kemudian suara itu datang, bukan dari satu arah, tetapi seakan dari segala dinding pada masa yang sama, lembut, tidak mengugut, tetapi membawa desak yang tidak boleh ditangguhkan lagi. Di bawah batu pipih, 2 jengkal dari akar, ada nama yang ditulis tanpa batu nisan. Pelita kembali teguh. Bau tanah perlahan-lahan surut. Saiful berdiri lama, memegang telepon yang terus merakam senyap. Hatinya masih bergema oleh kata-kata, nama yang ditulis tanpa batu nisan. Esok, dia tahu, dia tidak boleh sendiri. Pagi itu, sebelum matahari melepasi rangka pokok durian tua, Saiful menuju ke rumah Cikgu Halim dan mengetuk pintu. Dia memohon bantuan untuk menemani, bukan untuk menggali, bukan untuk mengubah apa-apa, hanya untuk menjadi saksi kepada sesuatu yang mungkin, bukan untuk mata seorang sahaja. Cikgu Halim, seorang lelaki Melayu yang mesra pada wajah, tetapi tegas pada prinsip, memerhati Saiful beberapa detik, kemudian mengangguk tanpa banyak bicara. "Kita panggil Haji Saleh, biar ada orang yang lebih tahu menimbang." Mereka bertiga berkumpul di pinggir lurah menjelang tengah hari, ketika cahaya cukup untuk membaca tanda, tetapi tidak terlalu terang membutakan pandang. Saiful menunjukkan susun batu itu, menerangkan apa yang didengar malam tadi. Haji Saleh duduk mencangkung, memerhati garis lumpur, cara akar memeluk batu. "Kalau ada nama yang ditulis tanpa nisan," katanya, "ia mungkin sekeping kayu atau selembar kain bertulis. Orang dulu jarang mahu meninggalkan nama pada batu kalau niatnya menyembunyi." Saiful berundur selangkah, memberi ruang. Haji Saleh meminta air. Saiful membawa dari botol, lalu menitis sedikit pada batu pipih. Tidak untuk membersihkan, tetapi untuk menyapa. Selepas itu, Haji Saleh merabik perlahan lumpur di sisi batu dengan ranting, setakat yang boleh tanpa meluku-luku tempat itu. Tiba-tiba, hujung ranting menyentuh sesuatu yang memberi bunyi kecil. Bukan bunyi batu, bukan bunyi akar. Haji Saleh mengangkat kening, kemudian menggunakan hujung jarinya untuk menolak lumpur sedikit. Selembar sesuatu terselak. Bukan kertas, bukan kain mudah hancur, tetapi seperti kulit kayu yang diawet, berwarna coklat gelap, lembut apabila basah. Pada permukaannya, ada garis-garis hitam yang memanjang seperti tulisan. Haji Saleh berhenti. Dia tidak menariknya keluar. Dia hanya menutupnya kembali dengan lumpur tipis, seperti menarik selimut pada anak kecil yang tidur. "Kita tidak buka hari ini,"
kata Haji Saleh. Matanya memandang Saiful, bukan karena marah, tetapi karena tanggung jawab. Kita minta izin. Malam ini, di surau, selepas isyak, kita baca doa hajat. Esok, dengan adab, kita lihat apa yang ditulis. Kalau ia memilih untuk dibaca, langit kelihatan jinak, tetapi di jauh sana awan berat sedang berkumpul. Saiful berdiri di sisi lurah, memegang notanya yang sedikit basah. Dalam hati, dia tahu malam ini akan memanjang lain. Bukan lagi menunggu suara tanpa bentuk, tetapi menunggu izin untuk menyentuh tanda yang tinggal. Gelang tembaga di dalam peti di rumahnya seolah-olah memberi getar halus yang sampai ke tangannya meski dia tidak menyentuhnya. Seperti ada benang halus menghubungkan gelang, kayu bertulis, dan suara yang memanggil namanya pada subuh pertama dahulu. Ketika mereka beredar dari tebing, semilir angin dari dasar lurah naik menyapa pipi, membawa satu perasaan aneh. Sejuk yang tidak menggigilkan, hanya menyedarkan. Di sela-sela semilir itu, Saiful hampir pasti mendengar satu kata yang terlalu cepat untuk dipastikan, tetapi cukup untuk menggoyangkan hatinya, seperti bunyi kembali. Malam itu, surau kecil kampung Lurah Kenanga akan menerima doa yang lebih berat daripada biasa. Dan esok, jika diizinkan oleh yang diseru dalam doa dan yang dirahasiakan oleh lurah, akan ada sesuatu yang dibaca dari kulit kayu. Mungkin nama, mungkin janji yang disimpan sejak banjir tahun 1974. Mungkin juga sesuatu yang membuatkan gelang itu akhirnya memberitahu kepada siapa sebenarnya ia menunggu, dan mengapa ia perlu kembali. Malam itu, kampung Lurah Kenanga seolah-olah menyimpan nafasnya. Angin dari arah lurah berhenti berbisik, daun di pucuk manggis tidak bergoyang, dan bunyi serangga di tepi sawah pun lenyap lebih awal dari biasa. Di surau kecil di pinggir jalan tanah merah, cahaya lampu minyak dan neon bergabung, menimbulkan warna putih kekuningan yang lembut di dinding papan tua. Bau kapur barus dan sejadah lama memenuhi ruang. Haji Saleh bin Maddiyah, Cikgu Halim, dan Saiful bin Razali duduk di saf hadapan. Di belakang mereka, beberapa lelaki kampung turut hadir, termasuk Imam Kamaruddin, yang akan memimpin bacaan doa hajat malam itu. Tidak ada yang tahu sepenuhnya apa yang akan dilakukan malam ini. Hanya diberitahu bahwa ada doa khas untuk menenangkan sesuatu di tanah kampung. Waktu isya baru selesai. Jemaah yang lain beredar satu persatu, meninggalkan hanya 6 orang. Angin dari luar masuk perlahan melalui tingkap terbuka. Haji Saleh membuka percakapan pendek. Suaranya perlahan, tapi tegas. Kita tak ganggu apa-apa malam ni. Kita cuma minta izin, kalau betul ada yang tertinggal di bawah akar dan batu pipih tu. Kalau ia perlu dibaca, biar esok dibuka dengan restu. Jangan paksa malam menanggung apa yang bukan hak kita. Imam Kamaruddin mengangguk. Dia membuka kitab kecil, menarik nafas, dan mula membaca surah Yasin. Suaranya tenang, perlahan, tapi mengisi seluruh ruang surau. Bacaan itu seperti mengalir keluar jendela, meresap ke dalam tanah lembab, dan menuju ke arah hutan yang gelap. Saiful menunduk, mengikuti dengan hati yang bergetar. Setiap kali nama Tuhan disebut, hatinya teringat pada gelang yang disimpan di peti kayu di rumahnya, dan pada suara yang beberapa malam lalu memanggil namanya dengan penuh kesayuan. Dia coba menumpukan diri, tetapi setiap ayat yang dibaca terasa membawa gema jauh, seolah-olah dinding surau menjadi lebih dalam, dan lantainya tidak lagi berpijak pada bumi semata-mata. Ketika bacaan sampai pada ayat ke-58, angin yang tadinya diam mula berhembus perlahan. Lampu minyak di hadapan mimbar bergetar sedikit, nyalanya memanjang nipis. Bau tanah basah tiba-tiba menyelinap masuk, walaupun hari itu tidak hujan. Imam Kamaruddin berhenti sejenak, memandang ke arah tingkap, kemudian meneruskan bacaan. Namun kali ini, suara imam seperti bergema 2 kali. Satu keluar dari mulutnya, satu lagi seperti menjawab perlahan dari luar surau, seirama, tapi dengan nada sedikit serak. Salamun qawlam mir rabbir raham. Salamun qawlam mir rabbir raham. Suara itu tidak kuat, tetapi cukup untuk membuat dada Saiful bergetar. Cikgu Halim menoleh ke arah jendela.
tapi hanya nampak kabus putih yang tiba-tiba melata dari tanah, naik ke celah pagar surau. Bau kenanga, wangi dan sayu menyertai kabus itu. Imam Kamaruddin menghentikan bacaan, menunduk lama. "Teruskan," bisik Haji Saleh. Dia mendengar. Bacaan diteruskan. Doa hajat pun dibacakan, tentang ketenangan, tentang roh yang tersangkut antara masa, tentang niat manusia yang ingin memperbaiki, bukan merampas. Dalam diam, air mata Saiful menitis. Bukan karena takut, tapi karena ada rasa seolah-olah sesuatu sedang memaafkan dirinya, tanpa dia tahu apa salahnya. Ketika doa Rabbana Atina dibaca beramai-ramai, lampu minyak tiba-tiba padam sendiri. Gelap. Hanya cahaya neon kecil di luar tanda surau yang kekal menyala. Di tengah kegelapan itu, mereka semua terdengar bunyi sesuatu jatuh di atas lantai papan, seperti sehelai kain basah. Saiful menahan nafas, dan dalam cahaya samar, dia ternampak sesuatu di saf hadapan, seolah-olah sehelai kain kecil, lusuh, terlipat dua, basah di satu sudut. Imam Kamaruddin menyalakan semula pelita. Haji Saleh mendekati kain itu. Mereka semua menunduk. Bau tanah dan air sungai datang kuat. Saiful segera kenal. Bau yang sama seperti di lurah. Haji Saleh membuka lipatan kain perlahan-lahan. Di dalamnya ada serpihan kulit kayu, sama seperti yang mereka temui siang tadi di bawah batu pipih. Tetapi yang aneh, di serpihan ini sudah ada tulisan yang jelas, tidak seperti goresan semalam. Tulisan itu dalam Jawi lama, namun masih dapat dibaca oleh mata yang biasa. Di baris atas tertulis, Saniyah binti Abdul Rahman, hilang dalam deras, tidak sempat disemadikan. Bunyi nafas terhenti seketika dalam surau. Nama itu, Saniyah, nama yang pernah disebut oleh suara dalam rakaman Saiful. Imam Kamaruddin menggenggam kain itu, menutupnya semula dengan tenang. "Kalau begitu," katanya perlahan, "malam ini kita tahu siapa yang datang." Dia tidak mahu ganggu, dia cuma mahu diingat. Saiful memejam mata. Dalam sekelip, semuanya seperti menjadi jelas. Suara yang memanggil, gelang tembaga di bawah akar, tulisan di diari datuknya. Semuanya berpaut pada satu nama yang hilang dari sejarah kampung. Haji Saleh menepuk bahu Saiful. "Datuk kamu, Razali bin Qasim. Dia dulu salah seorang yang bantu semasa banjir 1974. Ramai yang hanyut. Tapi ada satu yang tak jumpa sampai sudah. Seorang anak dara kampung. Saniyah namanya. Orang kampung cari berminggu, tapi cuma gelang tembaga yang timbul di tebing sungai. Itu gelangnya Saiful." Saiful tunduk lama. "Jadi datuk saya tahu tentang ini?" "Dia tahu," jawab Haji Saleh. "Tapi dia tak pernah cerita, sebab dia takut roh yang tak selesai akan terus memanggil. Sebab itu gelang itu ditanam, dan tempat itu disimpan dengan akar dan batu, supaya tak disentuh." Imam Kamaruddin menyambung dengan suara perlahan. "Tapi kadang-kadang, yang disembunyikan bukan untuk disekat. Ada waktunya, ia mahu diserahkan kembali. Mungkin sebab itulah kamu yang dipanggil." Suasana dalam surau bertukar hening semula. Kabus di luar semakin menebal, tetapi tidak lagi menyeramkan. Seperti sesuatu sedang berundur perlahan-lahan, meninggalkan tempat yang akhirnya mengerti. Mereka bertiga duduk lama. Bau kenanga semakin samar, seperti mengucapkan selamat tinggal. Saiful mengangkat wajah, dan pada kaca tingkap surau, dia ternampak pantulan samar. Wajah seorang perempuan muda, berbaju kurung putih, berdiri di luar pagar surau, senyum tenang, sambil menundukkan kepala. Hanya sekejap. Bila dia berkelip, bayang itu sudah hilang. Ketika mereka keluar dari surau selepas jam 11 malam, langit cerah tanpa bintang. Udara malam masih berat, tapi tidak menekan. Di tanah bersebelahan surau, di mana air hujan semalam bertakung, terbentuk lingkaran kecil bunga kenanga yang jatuh sendiri. Bunga segar, bukan layu. Imam Kamaruddin memungut satu dan meletakkannya di tangan Saiful. "Kalau esok kamu ke lurah, bawalah bunga ini," katanya. "Letakkan di tempat batu pipih itu. Kalau benar nama itu yang tertulis, dia akan tenang bila disebut dengan doa." Saiful menggenggam bunga itu erat.
Malam itu dia pulang dengan dada yang separuh lega, separuh bergetar. Rumahnya disambut sepi yang mesra, tidak lagi dingin seperti malam-malam sebelum ini. Dia membuka peti kayu, menatap gelang tembaga di dalamnya. Ukiran di permukaannya kini kelihatan lebih jelas, dan di satu bahagian yang dulu nampak seperti retak, kini terbaca samar satu huruf tunggal, S. Dia tersenyum kecil, lalu berbisik, Sania. Ketika dia menutup peti dan menunduk untuk berdoa ringkas, angin dari arah hutan menyapa lembut, membawa bau kenanga yang sama. Dan untuk pertama kalinya, suara itu tidak memanggil, tidak merayu, hanya berkata perlahan, seperti syukur yang dituturkan oleh angin sendiri. Terima kasih, Saiful. Namun, dalam ketenangan itu, satu hal kecil tidak disedari. Di bawah peti kayu yang menempatkan gelang tersebut, titisan air kecil mula muncul, seolah-olah lantai papan menyerap lembapan dari tanah. Setiap malam selepas itu, titisan itu muncul semula. Dan semakin hari, air itu mula berbau samar seperti tanah dari lurah. Apakah benar roh Sania sudah tenang? Atau ada sesuatu lagi yang belum selesai di bawah batu pipih itu? Sesuatu yang bukan milik manusia? Malam itu berakhir tanpa jawaban, hanya janji samar bahwa esok pagi mereka akan kembali ke lurah, bukan lagi untuk mencari nama, tetapi untuk memastikan tanah itu sendiri mahu melepaskan rahasianya. Pagi itu, langit di kampung Lurah Kenanga kelihatan aneh, tidak mendung, tetapi suram. Cahaya matahari seolah-olah terhalang oleh tabir nipis di langit, membuatkan bayang-bayang pohon menjadi panjang dan lembut. Di halaman rumah Saiful bin Razali, pohon kenanga yang tumbuh secara misteri, malam tadi berdiri tegak, daunnya masih basah oleh embun. Bau bunganya kuat, lebih pekat daripada semalam, dan menyelimuti seluruh ruang halaman. Saiful berdiri di serambi, menatap pohon itu dengan dada yang berat. Dia tahu, itu bukan tumbuhan biasa. Dalam diam, dia tahu, itu adalah tanda. Air yang naik dari tanah sudah berhenti, tetapi malam tadi dia sempat bermimpi lagi. Dalam mimpi itu, seorang perempuan berjubah putih berdiri di tebing lurah, menunduk ke arah batu pipih. Di sekelilingnya, air lurah mengalir hitam, dan di bawah batu itu, seolah-olah ada sesuatu yang berdenyut perlahan, seperti jantung yang masih hidup. Di bawah batu itu, ada sesuatu yang belum dikembalikan, kata suara dalam mimpinya. Mimpi itu terlalu nyata, hingga Saiful terbangun dengan peluh dingin di dahi. Selepas subuh, Haji Saleh dan Cikgu Halim datang ke rumah Saiful. Wajah mereka serius, namun tenang. Mereka sudah mendengar berita daripada penduduk lain, bahwa malam tadi, beberapa orang kampung turut terhidu bau kenanga di sekitar surau dan tebing sungai, walaupun angin malam tidak bertiup langsung. Haji Saleh berkata perlahan, "Kalau tanda sudah keluar, maknanya kita tak boleh tangguh lagi. Hari ini, kita buka batu pipih itu. Tapi bawa adab, jangan langkah sembrono. Kalau ada apa-apa berlaku, jangan lari, duduk diam dan zikir dalam hati." Saiful hanya mengangguk. Dia tahu ini bukan lagi sekadar misteri, tapi sebuah tanggung jawab yang diwariskan secara senyap daripada datuknya. Menjelang jam 10 pagi, mereka bertiga bergerak ke lurah. Langit yang tadinya suram kini mula berubah. Awan gelap bergerak perlahan dari arah hulu sungai. Udara menjadi berat. Burung-burung yang biasanya berterbangan di pinggir hutan senyap, seolah-olah tahu sesuatu sedang menunggu. Di tebing lurah, air masih mengalir seperti biasa, tetapi warnanya sedikit keruh. Bunyi air menghempas batu berbunyi dalam, tidak seperti semalam. Batu pipih itu masih di tempatnya, diselaputi sedikit lumut basah. Saiful memandang ke arah Haji Saleh. Orang tua itu membuka langkah ke depan, menghulurkan sebotol air doa. "Kita minta izin dulu," katanya. Dia menuang sedikit air ke atas batu, lalu membaca doa perlahan. Angin yang diam mula bergerak, dan dedaun di sekeliling berdesir lembut. Kemudian, mereka bertiga mula mengangkat batu pipih itu dengan penuh hati-hati. Batu itu berat, seolah-olah enggan diangkat. Saiful dan Cikgu Halim menahan nafas, menolak sedikit demi sedikit, hingga akhirnya batu itu condong dan terangkat dari tempatnya.
Di bawahnya, bukan hanya tanah dan akar seperti disangka. Ada rongga kecil, dalamnya kira-kira sehasta, penuh dengan lumpur hitam yang mengeluarkan bau seperti tanah lama. Dan di tengah lumpur itu, sesuatu berkilat samar, bukan logam, tetapi seperti balutan kain yang telah lama reput, menampakkan sedikit bentuk bulat di dalamnya. Hati-hati, bisik Haji Saleh. Saiful menunduk, menggunakan batang kayu kecil untuk menolak lumpur perlahan. Bila lumpur itu terlerai, balutan kain itu terbuka sedikit, menampakkan sesuatu di dalamnya. Sekeping papan nipis, seperti dari kayu lama, dengan tulisan Jawi pudar di atasnya. Tetapi sebelum mereka sempat membaca, angin kencang datang tiba-tiba dari arah hutan, membuatkan dedaun berguguran dan air lurah beralun deras, seolah-olah digoncang dari bawah. Langit yang tadinya kelabu menjadi gelap pekat. Suara petir berdentum dari jauh, namun hujan belum turun. Dalam bunyi deru angin, mereka semua terdengar bunyi lain, bunyi seperti perempuan menangis, datang dari dalam lurah, dari arah air. Tangisnya bukan nyaring, tetapi mendalam, seperti seseorang yang sedang merelakan sesuatu yang hilang. Haji, suara Saiful bergetar. Itu suara dia. Haji Saleh tidak menjawab. Dia menunduk, mengangkat tangannya, dan membaca surah Yasin dengan suara yang tegas tapi perlahan. Angin semakin kuat, debu tanah berterbangan, dan air dari lurah mula melimpah naik ke kaki mereka. Ketika bacaan sampai ke ayat ke-9, satu kilat menyambar, bukan dari langit, tetapi dari dalam air. Cahaya putih meletup sekejap di celah batu, dan dari bawah batu pipih yang telah dialihkan, muncul gelembung-gelembung udara, diikuti oleh air jernih yang memancar naik seperti mata air baru. Air itu tidak keruh seperti lumpur, malah jernih bercahaya samar. Bau kenanga tiba-tiba datang semerbak, menusuk hidung hingga membuat mereka bertiga menunduk tanpa sadar. Dalam cahaya air itu, kelihatan bentuk wajah seorang perempuan, samar, tenang, dan tersenyum, sebelum hilang perlahan-lahan di telan air. Saiful terduduk, matanya berkaca. Dia dah pergi, katanya perlahan. Tapi Haji Saleh tidak menenangkan. Dia menatap air itu lama, kemudian berkata dengan nada berat, "Kalau air ini naik sendiri dari bumi, itu tandanya dia bukan saja pergi. Dia meninggalkan sesuatu. Kadang-kadang, roh yang tenang masih ada pesan untuk dunia." Selepas beberapa saat, air yang memancar mula surut. Di dalam rongga itu, kini hanya tinggal papan kayu kecil yang terukir tulisan Jawi yang kini boleh dibaca jelas. Saniyah binti Abdul Rahman, 1974. Dititip bersama amanah keluarga Kasim. Saiful terdiam. Nama datuknya disebut Kasim. Dia faham sekarang mengapa gelang itu disembunyikan, mengapa roh itu tidak tenang selama 32 tahun. Ia bukan sekadar kehilangan, tapi janji keluarga yang belum ditepati. Langit mula bergemuruh lagi. Tapi kali ini, hujan turun perlahan, seperti hujan yang menenangkan bumi. Air hujan bercampur dengan air lurah yang jernih, lalu mengalir bersama ke hilir. Haji Saleh menutup papan kayu itu semula dengan tangan, membaca doa panjang dalam hati. Saiful membantu menutup semula lubang itu dengan tanah, tapi tidak dengan batu pipih. Batu itu mereka letakkan di tepi, biar alam menutupnya sendiri. Selesai semuanya, mereka duduk diam di tepi lurah, hanya mendengar bunyi hujan. Dalam samar cahaya, pohon-pohon di sekeliling lurah seolah-olah bernafas semula, dan bau kenanga yang kuat tadi semakin perlahan diganti dengan bau tanah yang segar. Ketika mereka hendak beredar, Saiful berpaling sekali lagi ke arah air yang mengalir. Di permukaan air, dia ternampak sesuatu hanyut perlahan ke hilir. Sekuntum bunga kenanga segar, masih sempurna kelopaknya. "Dia dah pulang," bisik Saiful. Namun sebelum mereka sempat melangkah jauh, satu suara datang dari belakang. Lembut, hampir tidak dapat ditangkap, tapi cukup jelas untuk membuat bulu roma berdiri. Belum semua ditutup, mereka berpaling. Tiada siapa. Hanya air yang terus mengalir dan pohon yang merenung diam. Langit masih hujan. Tapi di dada langit yang kelabu itu, sejalur pelangi tipis muncul di atas lurah, seolah-olah menandakan berakhirnya satu kisah.
namun membuka pintu kepada kisah lain yang belum terjawab. Malamnya, ketika Saiful pulang ke rumah, dia mendapati gelang tembaga dalam petinya kini sudah berubah warna. Tidak lagi keperangan, tetapi kehitaman seperti disalut jelaga. Dan di tengah gelang itu, muncul ukiran baru yang tidak pernah ada sebelumnya. 3 titik kecil dalam susunan segitiga. Dia tidak tahu maknanya, tapi ketika dia menyentuh gelang itu, suara perlahan bergema dalam pikirannya. Bukan menakutkan, tetapi berat seperti sumpah yang belum selesai. Kau sudah buka, tapi jangan kau biar ia terbuka lama. Saiful terdiam. Di luar, angin membawa semula bau kenanga. Lurah Kenanga sudah menenangkan satu roh, tapi barangkali telah menggugah sesuatu yang lebih tua daripadanya. Selepas hari mereka membuka batu pipih di Lurah Kenanga, kampung itu tidak pernah kembali seperti dulu. Langit seolah-olah tidak mahu cerah penuh. Pagi-pagi terasa berat, dan malam menjadi terlalu panjang. Bau kenanga tidak lagi datang hanya dari bunga, tetapi dari angin yang bertiup dari arah hutan. Wangi yang menenangkan tetapi membingungkan, seperti sesuatu yang coba mengingatkan. Saiful bin Razali tidak lagi tidur lena. Gelang tembaga yang kini hitam legam disimpannya dalam peti kayu. Tetapi setiap kali malam tiba, peti itu bergetar halus seperti ada sesuatu di dalamnya yang masih hidup. Di tengah gelang itu, 3 titik kecil berbentuk segitiga terus bersinar samar-samar apabila terkena cahaya lampu minyak. Pada mulanya dia pikir itu sekadar kesan karat. Tapi malam demi malam, dia mula menyadari sesuatu yang jauh lebih ganjil. Pada malam ketiga selepas hujan reda, jam menunjukkan hampir pukul 2 pagi. Saiful terjaga karena terdengar suara seperti bisikan datang dari arah serambi dapur. Dia tidak berani bangun, hanya diam sambil menajamkan telinga. Suara itu perlahan, seperti 2 orang tua sedang berbicara dalam nada rendah. Tapi bahasanya bukan Melayu penuh. Ada bunyi patah di ujung setiap perkataan, seperti bahasa yang pernah wujud tetapi kini hanya tinggal gema. 3, belum sempurna, 1 lagi belum kembali. Suara itu datang dan pergi, tapi yang membuat darah Saiful berderau, ia datang dari arah peti kayu yang menyimpan gelang itu. Dia bingkas bangun, menyalakan lampu minyak, dan membuka peti perlahan-lahan. Gelang itu terletak di dalam kain putih, tetapi kali ini kain itu basah, walaupun peti tertutup rapat. Dari dalam gelang, air jernih mengalir keluar perlahan-lahan, hanya beberapa titis, tapi cukup untuk membuat jantung Saiful berdegup. Dia mengangkat gelang itu dengan 2 tangan. Dingin. Terlalu dingin. Dan ketika jari-jarinya menyentuh 3 titik hitam di tengah gelang, cahaya kecil menyala, seolah-olah bara yang hidup di dalam logam. Seketika bayangan melintas di pikirannya. Wajah seorang lelaki tua Melayu memakai serban lusuh, berdiri di tebing sungai, menanam sesuatu ke dalam tanah sambil membaca sesuatu yang tidak difahami. Di belakang lelaki itu, ada 3 individu lain, 2 perempuan, 1 lelaki muda. Mereka berdiri diam, menunduk, seolah sedang berjanji. Dan di hadapan mereka, gelang yang sama sedang ditanam ke dalam lumpur di bawah batu pipih. Saiful tersentak, menjatuhkan gelang itu ke lantai. Cahaya itu padam serta-merta. Nafasnya tercungap. Dia tahu apa yang dilihatnya bukan sekadar khayalan. Ia adalah ingatan, milik tanah ini, atau mungkin milik gelang itu sendiri. Keesokan harinya, kampung mula digemparkan oleh kejadian aneh. Air dari sungai kecil yang mengalir ke Lurah Kenanga tiba-tiba menjadi terlalu sejuk, lebih dingin dari biasa, walaupun matahari terik. Ikan-ikan kecil yang hidup di situ timbul ke permukaan seperti mabuk, dan di celah akar hutan penduduk kampung menjumpai bunga kenanga yang masih segar, seolah-olah baru gugur dari pohon. Tapi tiada satu pun pokok kenanga di sekitar tempat itu. Lebih ganjil, 3 buah rumah yang berhampiran tebing lurah mula mengalami perkara sama seperti rumah Saiful. Air keluar dari celah lantai, tanpa sebab, jernih dan tidak berbau. Salah seorang penduduk, Maknah binti muda, yang juga bidan lama kampung itu, menceritakan sesuatu yang membuat orang ramai mula berasa resah.
3 rumah yang keluar air nih bukan rumah sembarangan. Semua rumah nih, dulu masa banjir besar tahun 74, pernah dijadikan tempat berlindung. Dan 3 keluarga nih, semuanya ada hubungan dengan arwah Kasim, Datuk Saiful. Kata-kata itu seperti membuka sesuatu yang tidak pernah dibicarakan selama 3 dekad. Saiful hanya diam, wajahnya pucat. Dia baru tahu bahwa datuknya bukan hanya menyembunyikan gelang itu, tetapi mungkin terlibat dalam satu sumpah lama. Sumpah 3 keluarga yang saling berjanji untuk menyimpan sesuatu dari banjir yang menelan nyawa Saniah. Petang itu, Saiful dan Haji Saleh pergi ke rumah Makna. Bidan tua itu menunggu mereka di beranda rumah papan, memegang kitab kecil bertulisan tangan. "Kamu tahu makna 3 titik di gelang tuh?" tanya Makna tanpa mukadimah. Saiful menggeleng. 3 titik tuh bukan hiasan, ia tanda 3 penjaga. Setiap 1 titik, 1 janji. Kalau 1 janji terbuka, 2 lagi akan terusik. Sebab tuh sekarang air naik di rumah orang lain. Tanda janji lama tuh mulai bergerak. Haji Saleh beristighfar perlahan. 3 janji apa, Makna? Makna menghela nafas, matanya sayu. Waktu banjir besar dulu, arwah Kasim dan 2 orang sahabatnya menyelamatkan sesuatu dari surau lama yang hampir runtuh. Mereka sembunyikan di bawah batu pipi, di lurah. Tapi benda yang diselamatkan itu bukan barang manusia. Ia sesuatu yang dijaga sejak zaman sebelum surau itu dibina lagi. Benda itu lambang pertukaran antara dunia kita dan dunia mereka. Saiful menunduk. Jadi gelang nih, bukan milik arwah Saniah? Makna menggeleng perlahan. Gelang tuh hanya dijadikan wadah. Arwah Saniah dipilih, sebab dia orang terakhir yang menyentuhnya sebelum banjir menelan. Suasana menjadi sunyi. Angin petang bertiup, membawa bau kenanga yang entah dari mana datangnya. Sekarang gelang tuh hitam, sebab janji pertama dah terbuka, sambung Makna. 2 lagi masih terkunci. Tapi kalau gelang tuh mula bergetar, maknanya penunggu janji kedua dah sedar. Malam itu, di surau, Imam Kamarudin memanggil Saiful dan beberapa orang kampung untuk bacaan Yasin. Namun ketika bacaan baru dimulakan, tiba-tiba angin bertiup kuat dari arah hutan. Pintu surau terhempas terbuka, dan lampu neon yang tergantung mula berkelip. Bau kenanga yang wangi pekat memenuhi ruang, tapi kali ini baunya bercampur sedikit dengan bau hangus logam, seperti bau gelang yang terbakar. Pelita minyak di hadapan mihrab bergegar sendiri, dan di dinding surau, cahaya samar-samar membentuk 3 bulatan gelap, tepat seperti tanda di gelang Saiful. Suara Imam Kamarudin terhenti, semua mata memandang ke arah dinding. Bulatan-bulatan itu bergerak perlahan, seolah-olah bernafas, dan dari tengahnya keluar bunyi yang halus tetapi nyata. Sumpah 3, 1 telah terbuka, yang kedua menunggu penjaganya kembali. Serentak dengan suara itu, angin berhenti. Lampu kembali menyala stabil. Dan di lantai surau, di bawah tempat imam berdiri, terlihat setitis air jernih. Cuma 1. Tapi bila diteliti, dalam air itu ada kelopak kecil bunga kenanga. Imam Kamarudin memandang Saiful dengan wajah serius. Kita tak boleh biar gelang tu di rumah kamu lagi. Malam ni, kita simpan di surau. Kalau betul ini ujian dari janji lama, biar ia dijaga di tempat suci. Saiful hanya mampu mengangguk. Malam itu juga, gelang hitam itu dibawa ke surau dan diletakkan di dalam bekas kaca kecil di atas meja dekat mihrab. Tetapi sejak malam itu, surau Lurah Kenanga tidak lagi sunyi. Setiap kali azan subuh, sebelum suara muadzin habis menyebut hayya 'alas shalah, dari arah hutan akan datang gema halus, menjawab dengan nada sama, seperti bayang suara lain yang turut berseru. Dan setiap kali bunga kenanga gugur di halaman surau, air bawah rumah Saiful akan mula naik semula. Kampung mula resah. Sesetengah orang sudah mula menutup jendela selepas maghrib. Tidak berani lalu di tepi sungai. Ada yang mendakwa melihat cahaya kecil terapung di atas air lurah setiap malam Jumaat. 3 cahaya, beratur lurus, menghilang bila diseru azan. Haji Saleh memanggil Saiful ke rumahnya. Di beranda, dengan suara perlahan dia berkata, Saiful, kalau benar 3 titik itu lambang 3 janji, kita baru buka yang pertama.
Kalau yang kedua terbuka, bukan hanya kamu yang akan terlibat. Seluruh kampung ini akan menanggung akibatnya. Saiful menunduk. Tapi macam mana nak tutup, Haji? Haji Saleh tidak menjawab segera. Dia memandang ke arah langit yang mula berkumpul awan hitam dari arah barat. Untuk menutup, kita kena tahu apa yang sebenarnya ditukar dalam sumpah dulu. Dan satu-satunya orang yang mungkin tahu, ialah orang yang pernah berada bersama datuk kamu malam banjir 1974. Saiful terpinga. Masih ada orangnya, Haji? Haji Saleh mengangguk perlahan. Ada seorang, tapi dia lama tak menjejakkan kaki ke kampung nih. Dia tinggal di Kuala Krai, di tepi sungai. Namanya Pak Samad. Orang panggil dia Samad Tebing. Kalau kita nak tahu apa sebenar yang ditanam di bawah batu tuh, dialah yang masih hidup untuk menceritakannya. Dan malam itu, di surau, gelang hitam itu mula bergetar sendiri. Cahaya dari 3 titiknya menyala bergilir-gilir, dan dari dalam kaca, kedengaran bunyi halus seperti sesuatu sedang menulis di logam, garis demi garis, ayat demi ayat yang tidak difahami. Imam Kamarudin yang berjaga di surau malam itu hanya mampu membaca ayat kursi tanpa henti. Sementara di luar, hujan pertama bulan Rejab turun deras membasahi lurah Kenanga. Dan di antara bunyi guruh dan air, bau Kenanga datang lagi. Kali ini, baunya bukan lagi wangi. Ia membawa rasa getir,